Biarlah yang lalu berlalu, karena yang lebih indah sudah menunggumu. Tanpa disadari banyak orang sebenarnya hidup di masa lalu. Istilah zaman sekarang gagal move on katanya. Kecewa, sedih, menderita. Sadarkah kamu gak ada gunanya berlarut-larut? Kamu gak mungkin bisa mengembalikan waktu, kamu gak mungkin bisa mengembalikan yang sudah hilang, kamu gak mungkin bisa mengubah masa lalu. Jadi, apa gunanya kamu memendam penyesalan? Apa gunanya memendam kesedihan? Apa gunanya terus-menerus menyalahkan diri? Kamu nggak akan bisa mendapatkan apa yang membuatmu bahagia kalau kamu terperangkap dengan masa lalu. Kalau kamu ngotot ingin mengubah sesuatu yang sebenarnya mustahil untuk bisa kamu ubah, itu namanya kebodohan. Bodoh sangat bodoh. Kadang di hidup ini kita harus berani melepaskan untuk bisa mendapatkan sesuatu yang lebih baik. Kamu harus berani, berani untuk melepaskan masa lalumu, berani untuk melepaskan segala kepahitan, segala duka, segala cerita. Bukan karena hal itu tidak penting, tapi karena masa depanmu, tapi karena hidupmu jauh lebih penting. Biarlah yang lalu berlalu, karena yang lebih indah sudah menunggumu. Mungkin kamu pernah bertanya-tanya, kenapa sih hidup ini kok gak adil banget? Tuhan itu kok gak adil? Kenapa ini harus terjadi? Kenapa harus saya? Why me? Why me? Memangnya cuman kamu saja yang pernah susah? Setiap orang pun pernah merasakan yang kamu rasakan: kesedihan, kegagalan, keterpurukan. Tapi itu bukan alasan Itu bukan alasan untuk mengasihani diri Itu bukan alasan untuk menyalahkan keadaan Untuk apa? Nggak ada gunanya Hidup memang tidak selalu seperti yang kamu mau Tapi bagaimana kamu melihat dan menjalaninya Itulah yang lebih penting Semua hal sulit harus kamu lalui semua kekecewaan itu harus kamu rasakan semua tangis itu harus ada untuk menjadikan kamu lebih kuat, lebih siap, lebih tangguh. Jangan biarkan masa lalu menggerogotimu, jangan biarkan kesedihan kemarin merusak kebahagiaanmu. Yang terjadi memang sudah terjadi. Terima semua dengan lapang dada dan lihat ke depan. It's time to move on. It's time for you to move on. Tidak peduli apa yang telah hilang dalam hidupmu, selama kamu masih mampu bersyukur kepada Tuhan, kamu tidak kehilangan apapun. Hidup sedang menguji kamu, jangan diam saja, ayo bangun, ayo sadar. Jangan sesali yang sudah pergi, jangan tangisi yang sudah ada, bangkit, lihat, dan syukuri apa yang masih ada. Hari ini bukanlah hari untuk menyerah tapi hari ini adalah hari untuk mencapai semua cita-cita. Selamat tinggal masa lalu dan selamat datang hari yang baru. Ingat, kamu tidak perlu menjadi orang yang paling pintar atau yang paling kuat, tapi asalkan kamu bisa jadi orang yang paling tekun, tekun untuk berusaha, maka kamu bisa mendapatkan segalanya.